Yan arep angin di tiang, nontonnya tahu nih. Yan arep tahu, asalnya jawaban alon. Tuh, ya, tidak kolot. Nih, kalau kolot, asalnya tuh penonton. Awak, ya. Wah. Tumben tiang ngatur ngayah ini. Sekarang, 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 video, pada sekarang ini. Waduh, waduh, ngayah. Karena lo kesini mau jago, kalau yang kesini karena, oh, kalau anu nanti gitu. Oh, malam-malam ada pengayah. Karena yang kena ketiang muka jani. Boleh ketiang atur ngayah kita tahu itu berkali-kali. Ngatakan melingkuh, melingkuh ini. Ring kayangan puncak semau. Sané tompok antuk semeton titiang niki ring Polangan. Wantah sareng 116 kaka. Ya, oh, ini kawéntenan yadnya. Turun ranang titiang angok. Kulit merah itu berubah. Ingatan jalur kopi, jalur kasir. Rerenan malu gambar. Ya, ada kopi malu siu. Kopi malu siu. Ini madan sekaa tabuh PKK aja nih. Niki ampun sekaa tabuh PKK, ini PKK. Dan, wah, sekaa tabuh PKK, sekaa tabuh keren-keren. Tepuk tangan, Bang. Sareng sekaa tabuh dua, oh, baju. Baju warna apa tadi? Selem. Aduh, kerawanan kulit nih. Bro, bro. Nah, kanggo yang penting baju seragam. Pasti man semangat ini, nggih. Wis warna saput, ya, pasti wis warna saput kena nih. PKK masih gitu. Malah diangkat ini. Tumben, pergi tumben, samput teman rejang. Wis ada rejang prigatu. Atur tiang apsari. Itu semangat istri-istri ngatur ayah. Sakéwala lacur. Dan yang jumah tiang itu telur. Patuh minab sareng semeton tiang niki. Sabilang odalan bukan tiang meli kebaya, meli kamen. Tuh madan PKK masih pasukan kamen kebaya. Kan tiba kemarin ya. Coba kita doang ini dan ngayah di pulau nih bajunya. Ngayah sudah kelangkai masih nih bajunya. Manggiliran di bebak masih nih. Amat ya dah, kita duit.